Saludos, gente RD, nos encontramos en Barahona con ustedes, David Ruiz. Esto es Playa Saladilla, como ustedes han podido observar en las imágenes previas y en las que estamos pasando en este momento. Playa Saladilla es un paraíso que es poco explorado aquí en esta parte de la isla. Lo importante es que esta es una playa que tiene una historia muy bonita, la cual se la vamos a recrear para Gente RD. ¡Viva expresión de dominicanidad! Para descubrir las playas tropicales que te esperan en la zona de Barahona, debes salir temprano si vas desde otra ciudad. Eso lo pudimos comprobar en un viaje corto en el que, por motivo del toque de queda, solo pudimos disfrutar de una que no nos permitió abandonarla por horas. La playa Saladilla es una de las primeras que fue utilizada por los bañistas en Barahona por su bajo nivel de agua en más de 100 metros lineales, hasta el rompeola con arena blanca y agua azul celeste. Esta todavía es recordada como una de las mejores. La presencia de algas que provienen del mar de los Sargazos en la región del Océano Atlántico Septentrional y que son arrastradas por las corrientes marinas de los océanos están presentes en una cantidad visible. Esta playa, ubicada en la carretera Joaquín Balaguer, que conduce desde esta ciudad al distrito municipal de Villa Central y Saladilla, necesita una limpieza urgente de las autoridades edilicias. GenteRD.com. Viva expresión de dominicanidad.